Tako bokere ani sago perugi Pathor Wngjak Bagwi ang operation dok khaime ya kunumbo ya doktor bamana jaga je boichalani naikha sone gorki khaika ang Pathor Wngjak kha ang khaibo maliya ngang tako songnang kebago tako ano operation khainani bagwi ya Gini ni sakhamnya je noko kalai tong nawle beskrok balokha. balokna Sankha tako 3 bosor ongna ang haino ongko hambo kalayo tare nai keriba ang yago jathe makho biso kalayo tatako Inge je o 3 bosor je osuk sal kedengma je sakhamnya noko kalai tong ni sakham noko koibarak thangkha. Sankha ang igo yago jathe chuba thangja jawo ongko hospital o kalai tong ja jawo hambo phayo tatako Bo sakham nokle nang thangka. ongko hospital o Bo hospital thangmani nangam. ko telamura bo ang boi he ko rang puisa bo kariba TV ro bang thangman jaya ba Inge nini tak je sakhamya nge kalai tongmani treatment dok khlaimani bisingo tamo sakhamya rok nei doctor rok bai sajaka. tako sawo ni ma ko teru gi kere Pathor si hin sawo no operation khajang nani khaji na bithi bai thangya hin sawo tako Inge nini nukhungole khorok bisirok tong. an no konga jeng ma sang mai chi an lo the lo kere kun lo kere ang bu ja bu ja tai chui ja jok ko tako ang kun ya no sida tako song an pan chi tho ang a sakan tako supana bagai ang koyo tako ang te kun ko ya ano sida ham le we ano ang kun no ko ma kire no ko ang kire la yang khai ma ya tako ko nang ke bago an operation khanya ni bagai Inge nini parani mung inge mo podobon podamon para. Inge Jyotirani Jyotirani debroma. O je o sakhamya kalai jak nangle bini tamo kalai. Bini bukai ni bihi kalai. Inge asik sal kedengma je 3 year hai kawai je sakhamya noko kalai tongmani jibi sakham noko rogo tede tlangjak hawai sesek. Rang kere bo basu gyang kai chim tak bo wa su chu za zai batalang mali ata. Bo gana ko ni hanan je man jaga phonu koi ko khali jata. Je osik sal kedengma 3 year hai kawai tongmani bisingo sakham noko koibarok tlangjak. Prai pas khoi barong tale talang jaka na hamu tu wo talang wo. Gana mang ma agokta hasalo talang mi. Inge je o sakhamya ni tabu problem le tamo problem tum. Bo tai tam sa bini bo ba tak takku bo khok jong tak narok bai no. Chuba woi besar oke bo mano besar chuba mano dia chuba sa abo ban bo ba kebag nan kosong nan bo nai tong ta. Inge doctor omuni bagi je operation khlai nani budget dokle bisrok sajaka. Budget to parai operation si hingkai ba ko so kebang man na le nangan. Operation dia la choli ma ba kebang na le nangan. Inge bini bagi operation khlainani bagi haikaba donation ba ha chubasu je Lukurok ni thani tamo koksanan musu. Lukun thani bai ko subanan ta bono subanan bono health khainan ta atirok ta. Maka Chandana Devarma Nini o kamini mung ke parani mung. Potomo para